Хангай тайгаар нэмжыгшэ үлзы буряад манай нангин омогой. Сэлмэг сарюун сэнхир номин шарайшни сэдьхэлдэ хэзээдэшье зулгүй. Сэлмэг сарюун сэнхир номин шарайшни сэдьхэлдэ хэзээдэшье зулгүй. Таёжная, озёрная, степная, ты добрым светом солнечным полна. Цветущая от края и до края, будь счастлива, родная сторона. Энэ дуунай үгэнүүдые уластамнай ажаһуудаг багашуулһаашье, наһатайшье зонһоо асуугаа һаа, хүн бүхэн заабол мэдэхэ. Хаанашье ажаһуудаг буряадуудай гадна Буряад оронһоо гарбалтай хүнэй сэдьхэлдэ эгээл дүтөөр һанагдадаг Буряад Уласай түрын дуулалай үгэнүүдые бэшэһэн ирагуу найрагша Дамба Зодбич Жалсараев арадайнгаа эрхим хүбүүдэй нэгэн байһан юм. Нээрээ тэрэ дуу зохёогоод байхадань, тэрэ «Таёжно-озёрная» гээшэнь, тэрэ үедөө ямаршье хүн хадаа, жаахан үхибүүншье хадаа гүнгэнжэл ябаал даа, тэрэниие үгыньшье мэдэхэгүй һаа гээл. Тиигээд яба ябатараа иигээд лэ манай уласай түрын тиимэ дуулал боложо, гимн боложо, иимэ зохёолой дээрэ үргэгдөө юм даа. Тиигээд тугаараа хэлээ юм, нээрээ нэрэеэ мүнхэлжэ иигэжэ. Есть такое стихотворение у Дамбы Жалсараева: «Долина Курбы, долина Уды, начало моих дорог, начало моей судьбы». Ирагуу найрагшын түрэһэн тоонто Хориин аймагай Тээгдэ нютаг юм. Жэлтэйхэн үхибүүн байхадань Доодо голдо ажаһуудаг нютагайнь түрэл айл тэрэниие үргэжэ абаһан. Тиигэбэшье Дамба Жалсараев түрэһэн тоонтоёо мартаагүй, таниха нютагаархид нүхэдһөө һонирхожол ябадаг байһан. 2001 ондо гээшэ гү, бидэ сугтаа энэ нютагаа ерэжэ, Дамба Зодбичтэ түрэһэн тэрэ бууса юумэн би харуулжа үгөө һэм би. Юундэб гэхэдэ, үхибүүн ябахадаа яһала үбһэ холоһондо эндэ тэндэ ябаад, тэрэ тэдэнэй бууса гэжэ хүнэй хэлэһээр хуу һанажа байгаад, мүнөө тиигээд зорюута тэрэ заажа үгэхэ хүн гэхэдэнь, зарим хүншье мэдэхэгүй байна. Тиихэдэнь энэ наһатай зоноор үбһэндэ ябаһан хадаа тэдэшье өөһэдынгөө үетэн юумэнүүдые нэгэ жаа аха зон юумэнгээ бууса юумэ тэдэнэй, эдэнэй гэжэ байжа хуу хэлэхэдэнь, залуу байхадаа хуу хадуужа, үхибүүн байхадаа ааб даа, хуу хадуужа абаһан хадаа мүнөө би яһала гэмгүй энэ мэдэдэгби тэрэниие. Түрэһэн тоонто дээрэнь буряадай ёһо гуримаар бүмбэ нюугдажа, сэргэ бодхоогдоһон байна. Энэ нангин хэрэгтэ Рада Дамбаевна басаганиинь, аша зээнэрынь булта хабаадалсаа. Тиимэһээ абынгаа тоонтые мэдэхэ болоо хадаа, үри хүүгэдэйнь саашадаа энэ газарта ерэжэ мүргэхэ, шүтэхэнь лабтай. 80-аад онһоо музей хүтэлбэрилэгшэ болоһонһоо хойшо бидэ уже мэдэжэ байнабди, эндэ манай нютагһаа ураг гарбалтай юм Дамба Жалсараев гэжэ. Тиигээд 80-аад ондо нэгэ ехэ конференци хэһэмди. Тэндэ, тэрэ конференцидэмнай Дамба Зодбич ерэжэ шадаагүй, потом юундэб гэхэдэ, командировкада ябаһан байгаа. Тиигээд Дамба Зодбич Жалсараев хадаа манай нютагһаа гарбалтайб гэжэ олон наһатай хүнтэй танил байна. Түрэлнүүдыньшье эндэ байха. Гурба-дүрбэдэхиин эндэ айлшалжа ерэһэн байна. Һургуулида һуража ябахадаа олон зохёолтой тухай танилсаһан, үзэһэн байнаб. Оюутаншье байхадаа багшын дээдэ һургуулида үзэһэн. Тиигээд хэзээ нэгэтэ хадаа иимэ дүтөөр танилсаха гэжэ оройдоо ухаан горойндомшье ородоггүй байгаа юм. Тиигээд 1980 ондо бидэнэй Үдэ тосхон дээрэ соёлой байшангай юун, захирал боложо ороод, тиигээд яахашье аргагүй юумэ ерэжэ танилсаха гэжэ министр байгаа, тиихэдэ соёлой яаманай министр байһан Дамба Жалсараев ошооб би. Тэрэ гэһээр 1980 онһоо наһа бараха хүрэтэрнь, 2002 он хүрэтэр гээл бидэтнай аргагүй ехэ дүтэ танилсажа, нүхэсэжэ, аха заха хүн, намһаа 27 аха юм, 27 жэлээр аха, тиигээд лэ. Хэлэхэ байнал даа, Дамба Зодбич гээшэмнай манай Хориин аймагай, бүхы Буряадаа суурхуулһан аргагүй ехэ арадай поэт. Тиимэ хүн ябаа гээшэ, яаманай, тэрэ соёлой яаманай ехэ даргаар хүдэлһэн байна. Тиигээд лэ орон нютагаа иигэжэ магтажа, дуулажа, олон тоото дуунуудынь, шүлэгүүдынь хадаа иигэжэ хүнэй сэдьхэлдэ тааража гээд. Тиихэдээ 1973 ондо Хориингоо аймагай, түрэл аймагайнгаа 50 жэлдэ Хориин аймагай гимн зохёоһон, тэрэниинь баһа хожом болонхой, гимн гэжэ нэрлэгдээ тэрэ. Тиигээд лэ һүүлдэнь мүнөө 30 жэл гэнэбди, манай тэрэ Буряад Уласай түрын дуун гээд тэрэ, да, тэрэ түрэл орон нютагаа. Тэрэниинь иигээд үргэжэ байхадань хадаа минии сэдьхэл соо Дамба Зоодович гээшэтнай тиимэ элинсэгһээнь эхилжэ, уг гарбалһаань эхилжэ, иимэ хурса бэлигтэй, иимэ үнэн сэдьхэлтэй, иимэ хүн бүхэндэ дулаанаар хандажа, ямаршье хүниие хадаа туһалжа ябаһан хүн. Тиигээд лэ манай арад зон хадаа хара бага жаахан үхибүүнһээ наһатай хүрэтэр лэ иигээд лэ Дамба Зоодовичые мэдэхэгүй хүн гэжэ үгы. Дамба Зодбич Жалсараев мүрнүүдээ ганса түрэһэн, үндэһэн нютагтаа зорюулдаг байһан бэшэ, харин бүхы Буряад Уласаа магтан түүрээжэ бэшэхэ дуратай һэн. Тэрэнэй алишье шүлэгүүд сооһоо Доодо Гол нютагаа магтаһан мүрнүүд заабол гарадаг бэлэй. Он родился в селе Тегда. В годовалом возрасте его перевезли в Додогол. Приёмная семья, отец табунщик, мама, очень, я её помню, Пунсыгма, и умная, очень мудрая женщина. Затем и всё, что связано с Додоголом, вот недаром в нашем слова гимна, там как раз в стихотворении «Песня о родной земле» как раз идёт прямое обращение. И во многих других его стихотворениях всё время его уходит ко всем окрестностям Додогола. Арюухан нютагни, дуранайм, дуунуудайм дундаршагүй болоо. Хүгшэдэй юрөөлтэйш, үгэдэй зугаатайш, гурбалхан дэлхэйдэ буянтай байнаш даа. Һайханаар бодхон, муухайнаар усадхан, ажамхан дайдадаа амгалан байгыш даа. Додогол, Додогол, арюухан нютагни, дуранайм, дуунуудайм дундаршагүй лэ болоо. Эдэхэн хурьгады эжымнай харана, баабаймнай холболдоно, ветеринар аргална, багашуул мэтэ хурьгад, бага орон яслитай. Үлгы буряад оромни, үлзы хуби заяамни, сэлгээн зүг бүреэрээ сэдьхэл соомни бадарнаш. Сэсэгтэ үргэн талануудшни сээжым шэмэглэн зэнхынэл, хушата үндэр хадануудшни хусым тулгалан тубынал. Дамба Зодбич Жалсараевай ганса шүлэгүүд бэшэ, олохон уран бүтээлнүүдынь дуунууд боложо, мүнөөшье болотор зэдэлдэг, бүхы буряад арадайнгаа сэдьхэл дулаасуулжа байдаг юм. Нардам сэхэ бэшэл хуби заяа, нэрэ дадлабэн элдэб дабаа. Нардам сэхэ бэшэл хуби заяа, нэрэ дадлабэн элдэб дабаа. Холбооной уран зохёолшодой холбооной гэшүүн бүхэн Дамба Зодбичые таниха үгы. Баһа тэрэ разница поколений болоно гээшэ даа. Тиигээдшье ядаа би өөрөөшье тиимэ дүн бэе бэеэ танихашьегүй һаа, би һайн мэдэхэб. Хажуугаарнь иимэ хүн ябана, министр ябана, председатель Союза писателей Бурятии ябана гэжэ харагша юм залуудаа, студент юумэ ябахадаа. Тиигээд бидэ шүлэгүүдынь баһа харагша юмбди. Залууһаа шүлэгүүдынь мэдэхэб, тиигээд ехэ һайн шүлэгшэн гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Яаханаа бэ гэхэдэ, энэ хүнэй бүгэдэ творчество абаад харахада, нэгэ үгэһөө бэшэ, даже үенүүд или үлүү, или дутуу байхагүй бшуу даа. Хуу хэб соогоо, шүлэгэй хэб гэжэ мэдэнэбди ямар. То есть стихосложение. Тэрэниие ехэ тааруулһан, шүлэг бүхэниинь дуун болоһон. Эрьен сэг дэлхэйдэ хаана түбхинөөбши даа. Эдлэн байха жаргалаа ши маланхай гүш даа. Сэбдэг хүйтэн намар ерэжэ хадаа, сээжэ соомни сэсэглэһэн зандаш. Сэбдэг хүйтэн намар ерэжэ хадаа, сээжэ соомни сэсэглэһэн зандаш. Дамба Зодбич гансал ирагуу найрагша ябаһан бэшэ. Харин 60-аад, 70-аад онуудта уласайнгаа соёлой сайдай тушаалда дэбжүүлэгдэжэ, эрхим хүтэлбэрилэгшээршье ажаллаһан намтартай. Дамба Зодбич Жалсараев гээшэ ехэ олон, ехэ аймшагтай олон юумэ хэнхэй ажаллажа байха дээрээ. Хэдэн 16 жэл соёлой сайд ябанхай. Тиигээд иимэ нэрэмжэтэ, иимэ һайхан хүн хэдышье Москва хотоор, хэдышье дээгүүр ябажа, олон юумэ хэжэ, манай Буряад уласта, буряад урлалда, буряад соёлдо одоол Дамба Зодбичһоо ехээр хэһэн хүн үгы, наверное. Тиигээд энэ үедэ, Дамба Зодбичэй ажаллажа байһан үедэ ехэ манай буряад соёлымнай һалбараа, уран бэшэгшэднай баһа олон юумэ хээ. Тиигээд өөрөөншье иимэ һайхан шүлэгүүдые бэшэжэ, манай ганса уяруулаа маниие бэшэ, манай хуу дээшэнь үргөө. Дамба Жалсараевай наһанайнь нүхэр Валентина Зандуевна Сэлэнгын аймагай Ноёхон нютагһаа гарбалтай байһан юм. Залуу гүлмэр наһандаа Дамба Жалсараевай хилын харуулай сэрэгтэ ябаха үедэ тэдэнэр Наушки станци дээрэ танилсаһан һонирхолтой түүхэтэй. Гадна баһал соёл урлалда дуратай байһан дээрэһээ Буряад телевидениин анха түрүүшын диктор боложо, олоной дура буляаһан. Урдын эртэ сагта жэлнүүдэмнай нэрэгүй байһан гэхэ. Тиигээд лэ амитад суглараад лэ жэлдээ нэрэ үгэхэ гэжэ хэлсэбэ. Хэн болохо байгаа гээшэб гээл, хоёр эбэртэй, мүү гэжэ абяа гарадаг, һүмбээ үгэдэг ямар амитан байгаа хаб тэрэ? Хэлэгты даа. А, тиимэл даа, үхэр байгаа, үхэр. Конечно, она действительно умеет работать и везде, и огород там, и вообще, и на службе. Вы знаете её хорошо. Но она умеет, значит, и семью как-то, значит, поддерживать, сохранять и быть центром, что ли, семьи. Ну, главой-то я себя, так сказать, объявляю. Но фактически, конечно, она, в общем-то, честно говоря. Дамба Зодбич Жалсараев эрэ хүн бүхэнэй уялга дүүргэхэеэ Совет Армида татагдажа, сэрэгэй училище дүүргээд, хилын сэрэгтэ алба хэһэн юм. Арадтаа хүндэтэй, үгэ хэлээр баян, хэдэн номой автор, сурбалжалагшааршье хүдэлһэн, түрэл хэлэн ба буряадай соёлой һалбарида өөрын горитой хубитаяа оруулжа, түүхын хуудаһанда нэрээ мүхэрүүлһэн, залуу үе болон ерээдүй сагай ирагуу найрагшадта, соёлой хүдэлмэрилэгшэдтэ тон зохид жэшээ боложо үгэнхэй гэхэдэ алдуу болохогүй. Уран зохёол саг, поэзи саг хадаа баһал Этигэл хамба шэнги иигэжэл иигээд лэ мүнхэрһэн нэрэнь тиигээд лэ манай буряад арад хүгжэжэ байһан сагта хадаа, Буряад уласаймнай, республикамнай хадаа иигэжэ хүгжэжэ байһан сагта хэдэн зуун жэл, мянган жэл соо иигээд лэ нэрэнь лэ үдэр бүхэндэ нэрлэгдэжэ байхань болтогой гэжэ үреэхэ байнаб.